Россиядегі субъекттерна экономика сәрінің палғылыс тұтчан Сибирдегі шөпті зіктіп регионар арзындағы ассоциация зәпір. Аның пұс ұстаны сұрғыларынчы координационы шөбінің шелі ірті ағбанды, правительство тұрызынды. Апарған аны пұс шөптің кінес орынчызы Валерий Лисица, ол Новосибирстан өнетін келген. Мұнды ХКС, ТВА республикалардың Қызылшыр крайының, пазы Иркутскның, Кемеров областарының үлгі, пазы пұс ұстаныс органарының кізлері араласқанар. Шилығының өнпегіні Анапу, Пис регион орындағы сұрғыларына хайди пөкшеткінін пілі бізіргі. 131 федеральный закон қостыра ал шөптерінің хайынды 39 сұрғының 13 үрлі қалған. Амды олардың пөкшен сұрғылары оға көп, ше ақшылары шоғыл. Аның үшін ал шөптерінің пастарынан дырыға тартылшалар. Амды ол қатығылыс қие алпырды. Болғыны регион позның сұрғыларын шоқтан 9-10-дайларынан таныстырған. Бу ассоциации Сибирское соглашение. Пусть мы набеди куршебес. Хайди пстын закон на ртовын жалар. Пстын субъекта хакасида. Вот. И менша сағын жам, что анын рекомендация болар субъекттерге, анын рекомендация болар хайди тоғынығы муниципалитеттерге. Вот андах решение біз анын идебіз. Сибирдегі шөп ассоциацияның көстігілік шөбі 15 жыл тұғын парыр. Болғыны шылық соңын Сибирдегі регионар опыт етіп, методика пособезі сығарылшы. Бүкінге андық шибіргі әкі шығынды сығарыл парған.